Katukad ti Basol. Tinapalabas. Awan sa bali ama asitgan ni Astor. Tapno makadamag iti impormasyon no dinidona. Iso tinanggatang iti balay apag nanaadan itadadona. Gaputan ng rikepen iti coffee shop na. Tapno awan ti sabali ama iraman iti parikot. Sanda pay lang mabalin ti agawid iti balay da iti syudad. Gaputa mo ni Don Juan da ito'y apag nanaadan na. Nang rikep mata ni Margarita iti beauty shop na. Tamangan numairaman, kenagraman dagiti tao na. Kabayatan na, napan kinasarita ni Dinggas ni Astor, may papan, iti plano da. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Katukad, ti Basol! Kasta ti plano, amo. Tumulong ak Dinggas. Agdi tinulong tayo kuma, amo. Uwan Dinggas, para kan ni Boy. Agyaman ak, amo. Amo, nasaya at tao ni Boy. Nasagit man tinakam na itakan ka, nga mamo. Aglabas tumat lang ti sakit tinakam na. Jak mangnamnama Dinggas. Tinapatag kanyak. Sana may sagmak ni Boy. Uray matayak. Basta sana matay ti anak ko. Amo, Katanyaman na panggap kan plano yo. Tumulong ak. sige, amo. Agtitinulong tayo nga ron. Sumurot kan kanyak, nanang. Taagnaad tapay laeng iti ayan ni Dona. Taamangan no adan tukit di mang tiliw kan ka ditoy. Ne, apay kumatiliwandak. Kan asino ti mang tiliw kanyak. Dagiti pulis apasurot ni Don Juan. Hengam, apay. Alakit din. Agrubwat kayon, tain tayon. Sa diino ti papananta ako nam. Iti ayan ni Dona. Agnaad ta iti balay na aginatang ni Astor. Di kan agtaktak iti oras, nanang. Agsaganakan, tain tayon. Sigurado ka kadi dararamid ang boy, anak. Wen, nanang. Aganaan nat kangarot nga perperme niya, boy. Ay, tanood dadakas nga mapasamakan kakat. Ay, aya po, matayak nga. Ay, matayak mata na anak ko. Di kayag panunot iti kasta, nanang. Ay, aya po, aya. Ay, agnet-nervyosak nga talaga. Ay, anak ko, aya. Di kayag sangit, nanang. Anak ko. Pagkalmaan niyo kumatirik, nanang. Ikarit. Awan dakas ang mapasamak kanyak. Sige, anak. Ingkanawagan ni Don Juan iti telepono. At da kami laeng ditoy. Na itoon ti atensyon mi kan ka. Agsipot kami anaimbag, boy. Agananad ka, boy. Wen, tatang. Sige. Sumre ka kundi tapagawagan iti telepono. Naimas sa talaga da ito'y nga arag. Nagmaya ti biyag ko. Uminom iti agkakaimas nga arag. Kan mangan iti agkakaimas ataraon. Siyempre, baknanga. Anya nga iti laban kaniyak ni Astor. Ako na nga iso ti kabaknangan iti daytoy nga ili. Ti telepono. Ni nga ta hepe. Siguro nakita dan ni Boy ket natiliudan. Hello. Don Juan,
makasagana akon asumukukan ka. Boy? Nasaya at matasumukukan, kriminal. Itimay sa kondisyon. Anya? Kondisyon? Don Juan, sumukuakan ka. Kas kasukat tinak. Nasken awaya-waya amon tinak. Sige, boy. Sumuko ka. Kas kasukat ti inam. Sa dino ti pagsasabatan tayo. Ije plaza. Iti sentro ti plaza. Sige. Umanugutak, Don Juan. Intun kanikadwang aldaw. Iti malem. Nasken nga dagan ije plaza. Matungpal, Don Juan. Kendi ka gararami di tijak magustuhan. Tatengel ko tibiyag tinam. Kumusta ti mansyon ko, Big Man? Di kagdanag, madam. Tamalpas iti mabiit. Siguraduam anapintas kan nabakad, ha? Wen, madam. Sigurado na ita. Big Man, may saka kadimat adakas a tao. Idi, madam. Ngamno ita sa anen. Nagbalbaliw akon. Takastati ko na ni Boss Astor. Agbalbaliw kami kanon. Nasaya at no kasta. Sika, madam. Nagbalbaliw kan? Anya kuma ti baliwak. Ti ugalim, madam. Nakaung-unget ka. Anya. Wen, madam. Agbaliw kami ten. Tapno naragsak tayo amin. Wenmat, nagbalbaliw akon, Big Man. Alakit di, asikaswem dagiti mansyon. Tasika tinangitalkan ni Astor. Saan mo adadaelan ti impay na apanagtalagkan ka? Mangnamnama kayo, Madam Margarita. Iti tanga ti plaza ti pagsasabatan mi kadaboy. Iti kasta, ipakita kadagiti tattao at alaga ani boy tinakabasol kaniyag. Ket nadagsen ti basol na. Iti dayta gundaway. Nasken nga adu ti makaimatang. Isu nga ipakamok ni Hepe. Ang mga yab iti tattao ang makaimatang iti amin. Kasta tinagsalitaan da boy kan Don Juan, amo Astor. Tuso day dya, Don Juan. Amok te ugali na handingkas. Kat panagkunat, saan nga agtungpal iti tulagan da. Saan na nga isabat ni Ligaya, takayat na tiag sigurado. Uray siya kamo. Kastamot lang ti pampanunutak. Sigurado nga di na isabat ni Ligaya. Kat amangan paikit di, no patayan na. Nukasta, agpada tayo ti pampanunutan. Amo, Anya ita ti pampanunutan may papan iti dayta banag, tinggas. sarkan mi ti hotel. Kat sikati makaamukin ni Boy. Alalayam ni Boy. Wen, Sigurado, adwa pulis ti mapanto iti plaza. Kat basito siguro ti agbati iti hotel. Ta sigurado nga adun to a pulis ti mangbayabay kini Don Juan. mawatak tinggas. Amukon no may kamano akad sa aran ti ayan ni Ligaya.
Sarkan mi, kat ilibas mi niligaya. O sige, masapol nga agbaligi kayo. Kat adda tumot itilikudan ni Boy. Anya ti maitulong mi, boy. Uncle Dingas. Agyan kayo lang dito'y balay. Dinggas. Uy, talaga nga, agner-nervyosak nga. Talaga? Uncle Dingas. May pasigurado yu ka di. Nga awan matay ka na kayo. Juan, Joy, Kas itinakunakan ka, Joy. Numatayak iti dayto yung aramidan mi. Nalabit. Dito'y atalagan ti pagpatinggaan ti biyag ko. Boy, anak ko. Joy, dagimay. Aramidan mi ti amin nakabalan mi. Kati pasigurado ka na kayo. Awan ti matay, nga uray asino kada kami. Boy. Saan ka kumangagsangit a kasta, Joy? Iti aramidan nyo. Amang ano ang pagkatibiyag mo. Saan ka kati amabutang? Awan kabutan ko. Nga uray pay ni patay. Boy, ipatpatig ka unay. Ipatpatag kamat, Joy. Kaya't ko di tumulong ka na kayo. Nga, awan matiyam mo ka mabalin ko nga aramidan. Awan ti rumbang nga aramidam. No di ti agkalma. Kan agtali na ed dito'y balay. Boy, No saan kami ang makigasang-gasat. Amangan numatay ni nanang. boy. Amangan nuan niya itanti mapaspasamak kini nanang. Isuanas ken ama ispal. Saan ang mabalin nga awan maitulong ko, Auntie Dagimay? Duna. Nagadun te na itulong mo. Buhay amon nga isudya te mangiwayat iti plano dia. Idida mo. Talaga at dakas ti aramid ko, Auntie. Malagim bubukudak. Di kayat ko. Siyak lang ti pakaituunan ti atensyon ni Boy. Pinagimunak ni Joy. Kat dakas ti panggap ko ken ko na. Nga maagyaman ta sa anak ang nagbaligi. Aging nga inot anak ka amirisak. Gapumat lang ang kin ni Boy. No dinakman kayat ni Boy. At least, nasaysaya at ti aramid ko. Asaanan akas idi, apasig ang nagdadakas ti aramid ko. Duna. Iso nga ita, ituloy ko ti agaramid iti nasayaat para kin ni Boy. Ay, agyaman kami kan kaduna. Saludo kami kan ka. Gaputa naturod ka. Auntie, Ang notad ta. Bayam nga dadinggas te mangiwayat iti amin. Saan tayo nga makibiyang? Tamang ano, maeraman tayo no kasbilang. wan, Auntie, maawatak ti kayag Diyoson. Ang may na, yan adayo na ko mamata. Saan ko ba nga pumayso te pagdandanagak? Saan ko ma? Na siya, saan dak apakadanagan. Tatinaskan kanya, kat matulungak ni Boy. Numatay ni Boy. Saan abali ang matayak matan. Wan, Auntie, iso amang panunutak no anya ti mabalin ko ang maitulong. Ay, saan doon na? Saan? Agtungpal tayo iti bilin ni Dingas. Agyan tayo lang iti buwalay. Saan tayo nga sigurado no anya te mabalin nga mapasamak. Auntie, Agtungpal tayo doon na. Tane, narigatan nga agpaiso. Ang mga nuda tayo te makagapo nga dumagsanti parekot. Isong agtungpal tayo kumawan.
Kaya't kung agsarita ta dito'y likodan ti balay, tapnoawan makangag dinggas. Nangro na ajak kayat amangag ni Boy. Tata Amancio. Nakasaritam ka ni Astor. Wan, tata. Kahit Anak na ni Boy, iso si dadaan na tumulong. nasaya at nukasta. Day talaang ti kayat ko amaamuan barok. Kunaglaki din no baybayan na ni Boy. Dakes a tao ni Astor. Ngam nagpatingga ti kinadakes na gabaw ken ni Boy. Pudnot ako nayo, Tata Amancio. Ket sapay kuma, padumteng to ti aldaw, a makapagdinadamit laeng nga agama. Sapay ko ma, Tata. Idaw-dawat tayaw, asapay kuma, tagbaligi kayaw, ket awan ti matay kada kayaw. Wan, Tata. Ato yan ti gatas, Madam Ganda. Tapno nalaka maalam ti turog mo. Agyamanak, Sonia. Madam, nangag ko ti saritaan da Senyor Astor kan Uncle Dingas. Sumoko kano ni Manong Boy? Wen, kasta ti kunan ni Astor. Hala, delikado nga rod no kasta. Anya nga tati mapasamak. Sapay ko matawan da ka sa mapasamak. Oh, Dayjay Adon Juan, nagdakas ti ugali na. No apay nga isopay ti nagbalin ang mayor dito'y ili. Sonia. Ay, sige madam. Inakon iji kusina. Tamang timplaak mo't iti gatas para ka ni Lola Marga. Sige, Madam Ganda. Oh. Nagmayormat ni Astor dito'y ili. Kat kaskan ni Don Juan, nagarimat laeng ti kinadakas. Ngam no ita, husto ni Donna. Nasken amagupad ti panagraira ti droga. Oray siyak, dakas akmat. Kwarta ken lang ay laeng itibiyag tinapatag kanyak. Angem ita, pudno ti kuna ni Astor. Agbalbaliwak kat panunutak ti anak ko. Anya ti masapol mo kanyak, Don Juan. Kan apayasan ka nga umasidag ditoy. Apay nga agpatingga ka laang ditari daw. Nakapaturong pa'y kanyak ti paltog day ta asum a pulis. Kaya't ko lang nga ibagakan kaligaya. Apanggap ni Boy, ti sumuko inton bigat. Anya? Kat sika, ti kasukat na. Ha? Ngam saan nakamangal. At ayuan na lalaingag ngam ti anak mo ag kriminal. Ngam di nalaam mo asiniribak laang. Naturad ka, Don Juan. Gapo tadagiti pulis ti adda iti likudan. Ngam no awanda. May salaang abala ti paltog ti mang pataykan ka. Sige, ligaya. Ibagam laeng ti kayat mo. Ket nuam mong tiyag kararag. Itapay lang. Agkararag kan. Kaputa umatanin. Ti ipapatay mo. Lumaikanak iti gundaway. Siya ti mang pataykan ka.
Don Juan. Saan ka pa'y gayam anak katurog, boy? Kat sika. Siririing ka pailain. Gaputa palpaliiwan ka. Amok nga agpanpanunot ka. Wan, Arson. No apay asaan nga adaywan dagiti pulis ti hotel. Nalaklak ako maasarkan. No awan ti ado a pulis ang nakabantay. Uwan nga rod. Narigat ti makastrak ijay. Nilado na ti makastrak idi. Ngamno ita. Saanan ang makastrak ta nakalibas. Idi inayon ko man ni Don Juan ayapan kan ka. Kat ni Auntie Ligaya. Sapay la ko ma. Ta saan na pinagaramidan ni Don Juan iti dakas. Jak mapakawan ni Don Juan. No kasta ti inaramid na kininanang. Ikagumaan mi ken ni Uncle Dingas nga ispalan ni Auntie Ligaya. Ikagumaan nyo. Kat aganad kayo. Uray si ka. Dubliem ti agan na dinton sumuko ka. Kat inton bigatan dayta. Juan, Arson. Nakasaganak iti anyaman ang mapasama. Astor, agyamanakan ka, ha? Iti anya. Ammom ka di, naragsakak ita. Gapo kadag iti imbagam kanyak anasken ang makilanganak iti anak ko. Tapno naragsak kami. Dayta ti maiparbang. Bakit kan lakaitan, Margarita? Kat awan ti sabali nga aramiden ta. No di ti mang panunot iti pagsayaatan dagiti anak ta. Husto ka, Astor. Kat sapay kuma tamalpasan ti parikot kan ni Don Juan. Iti kasta, makapaglalangan tayo amin. Oh, Astor, asawa. Inarakop nakmatan. Bayam nga arakupan ka, Astor. Anya ti kay papanan ti arakop mo, Margarita. Gapo, taay ayatan ka, Astor, asawa. Ay ayatan ka mat, Margarita. Oh, Astor. At ngay miro ti arakop mo kanyak. Astor, naragsakak. Ang madanaganak iti aramitan nyo. Kasanon, no dadakas ang mapasamak kada kayo. Margarita. Kasanon, no dadakas ang mapasamak kan ka. Wano ni Boy, anyapay ti serbiti amin. Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan adenggen, tili malangin na paset, tinubela tayo anapaulwan. Katukat, ti Basol. Nobela, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, June Rebutazo. Computer recording technician, Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ngestasyon. Katukad ti Basol! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.